Topa in mimal kim thupha hong pia hen o. Halleluiah. Topa in a nipi siangthote khatvei hong mukiksak zelzel ahih manin ah tua Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Nakpi takin ah lungdam, tuni mate tuzan khuahun khawng kilaih kei in ah hong vot zel lum zel cih dan in ah maw, san zel dum zel cih dan in ah thankik dan bang kei in ah, ahi zongin ah Topa in ah tua sungah hong kem in ah ama biakbuk siangtho hong tun i Pasian in ah nang le kei tungah hong hoih i Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Nakpi in lungdam ei guai. A masa in ah tuni pen hun zang ding hong kiseh takteh siapa in ah nungin hong hopih in ah kal khat bang kigin ding a hong gen in maw. In zan nitak a ah Nu Hau Lun cih mah bangin ah nung nipi ni hong hopih takteh ken zong paulap zong nuam pian in ah sia lengna nei lo ding hia ka cih leh, lengna kinei ken ci-in ah, nang na zang le ci-in ah cih tak ka laisai, amen ci-in ah sang pai in ah, ahi zongin ah kal khat sung bang kigin ding a hong piak hangin ah kigin luatna cih zong om kei, ahi zongin ah kei hong thungetna mah ah hel kei in ah ka lungdam mahmahna bang hiam cih leh zan nitak a kipan in ah den a i lasaknate, khuai a saknate ahi zongin ah, hi ah tua i la mahmah zong pen ka teel a ve, den ciang i sak kik ding a hun man ciang maw. In a teci ding hi a pa ding ahi zong media ten zong ka piaksa zan nitak maw, ka um hi a cih pen ka teel ngiat. Tuate pa khai nong teel teh kibang lian ei ci kei ve. In a kiho khol lo, tua ciangin ah a i late ahi zongin ah tuate hi a pa Kham Tan den a Lai Siangtho sim zong mate. Mihing 5000te vakna cih tua khong pulak kei in ah, ka thugen ding khong nawknawk ve uh ci a ci pian in ah. In tuni a ka gen nop thu in ah Topa Jesu in ah mi 4000 a vakna tawh kisai a gen nuam ka hi ve maw. Tua gen nuam pen kizawi tawn pian deuhdeuh sa pian ka hi ve thugennate pen. Tua ahih manin ah hih pen Topa deihna khat zong om in teh ci-in ah, genteh kak ding tampi tak kong gen kei ding a, den ciangin ah media lamte in ah Lai Siangtho hong suahsak in cin. Tua ma in ah nakpi takin ah ka lungdam ei. In den a hi ah lai-at pa in ah hong zaksak mah bangin ah maikal ah khangnote mate siapa lunggulhna vision tawh kituak in ah, camp om ding maw, tua camp ah Topa in hong zat ngiat ding kei bang a lunggulh hi ngei. In ah ei kiangah pen a dau hi lo hi ang mate. A kihi nai lo hi zaw hi. Tua ahih manin ah tu-in ah en le hang Tulsa lamte khong khangnote hih banga siate khong khualzin cianga i khangnote hong so ziahziah ding kei bang a lunggulh ka hi ve. Eite pen a ngai ding hi in ah a khumkhum ding pawl hi ve maw. In amau in pen khangnote in hong pawt ziahziah ding tua pen kei bang ka lunggulh mahmah hi. Tu-in ah, pawlpi tuamtuamte i et takteh khangnote mission kuan khong nasia thei lua e. Kei bang tua thu a ngen kei, nunga siapa in hong gen takteh ka lai lungdam kei aw, hih pen Pasian hopihna tak kician taktakin ceicin ka lungsim ah thungetna phawk kei ka hi ve. Tua ahih ciangah Topa in hong zang ngiat ding khat teitei mate. Topa in ah hong ompih ding a, tua san munah hih banga siate khong khualzin ding i siate zong Pasian in thupha hong piaksak in ah, mite in zong hong duhgawh mate, hong deihsak ahih ciangah hong sapsak kawikawi in ah tua san munah pen eite hih dan a hamphatna ngah toto vive maw. I siate mundang khong va pai kei leh ei khong peuhmah koi sang ka laisai kingah peuhmah lo ding hi ven. Kei bang tua kha thusim khat hong gen khiang nuam ka hi ve zak loh kal a maw. In ah nakpi takin ah lungdam, siapa in zong tu zing lai hong khak mate pawlpi bup in ah, he thu hong ngetsak ung ei pawlpite. Na dam tu kei uh hia maw, thungetna hong phawk ung ci-in ah hong phawk mah bangin ah kidam tek ahih manin ah tuni in ah biakinn dim piupeu in ah i kikhop manin ah nakpi takin ah lungdam ing in, kei zong hampha kisa ing maw. In ah gen nop bel tampi tak om in ah ahi zongin ah, media lamte a lem leh mate Lai Siangtho sim phot mai ning in ah tuni a i kikup ding in ah Mate lian 15 a neu 32na panin ah 38na ciang simsuk ning in, tua khit tak ciangin a huh ding cih bang tuamtuam zong lak kul kei maw. Hih sung panin ah thangahna bangbang, kikumto ni in ah ka suak bangbang ci mai ni. Ka lunggulhna bel ah notebook khat tawh a din ah, thuzasak dan a simsuk ngiatngiat ding ka ci in ahi zongin ah bangbang Topa kiang panin ah a suak bangbang mate sim mai dingin ah hong gel ing in ah, kei zong tukal sung teng zetna ci ding hiam, ka mit hong thak kei e, ka mit na kei in ah ka laisai ci nuai kei, mit hoih loh bana, mit tui luanluan bana, mit thak kei lam thak cih da thak kei in ah Topa hong damsak o ka ci in ahi zong tuni in ah a hong ding thei suak ka hih manin ah nakpi takin lungdam in. Lai Siangtho sim phot ning, tua khit tak ciangin ah ken apna khat hong nei ning, tua tak ciangin ah i ban in ah mate hunte pai ning. Tuni pen Pathian aihte hun man baih ding hi ci-in na lawp lo tuan kei vo maw. Kha Siangtho in na a sep leh hong sau thei hi mate. Tua ahih ciangah lawp lo ding maw. In ah i thungetna mah nei na panpih un ci-in ci-in ah Lai Siangtho simna i vekpi in ding khawm dih ni guai mate. Pasian zahtakna in ah Pasian kammal sim ngiat ding ahih manin ah Matthai lian 15, 32 panin ah 38na ciang mate hiah. Pa Ding in mic khat na laksak hen la, a ging zaw deuh in a maw. In ah, tua simsuk ning in ah, tua khit tak ciangin ah apna nei in ah, tuate i pan in ah paito ni ci. Khai le 32na sim ni. Nungzuite in mihon a piak ding. 32na ding. 32na pan maw. Tua ciangin Jesu in a nungzuite sam a, kei kiangah hih mite. Zang pian hi maw. Tua ciangin Jesu in a nungzuite sam a, kei kiangah hih mite ni thum bang hong om khin uh a, amaute in an nek ding nei nawn lo uh ahih manin hehpihhuai ka sa hi. Lamkalah cimawh kha ding uh ahih manin gilkialin a ciahsak nuam kei hi, a ci hi. A ban ah maw, 38 ciang a banban hehpihna tawh maw. Nungzuite in mihon hih zah a piak ding hih gamlakah koi panin an ngah ding i hi hiam, a ci uh hi. Jesu in an lum bangzah nei i hi uh hiam, a cih ciangin lum sagih le ngasa neu tawm khat om hi, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in leilakah mihonte a tut nadingin a sawl hi. An lum sagih le ngasate la-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin balnen a a nungzuite tungah pia a, a nungzuite in mihonpite mai-ah a lui uh hi. Mihonte in ne-in a kham khit uh ciangin khamval a neng a a themte tawm kik uh a, paipel lian sagih a dim hi. Tua an a ne mite numei le naupang sim lo pasal cingteng mihing 4000 ahi uh hi. Khai le ken thungetna hong nei suak ning, tua khit tak ciangin ah maw, in tu nei. Lungdam ngei Topa, nong hehpihnate kici ngei. Mihing lampang panin ah Topa hunte bangzah takin gel mah ta le ung, nangma hehpihna, nangma lungdampihna, nangma lungkimpihna om kei leh kote gelna tawh bangmah tangtung lo ding ahih manin, tuni sun, tuni tak lamin ah Topa nangmah in hih laitakah na kammal Topa pulak ding ka hih manin ah Tapa keimah mah thupha hong pia in. Topa ka muk, ka kam, ka lei, ka dang, ka awte hong zang inla, na mite ading zong Topa kha lam taksa lamah Topa Pasian pailam le ciahlam kibang ngiat loin nangma hoihna thupha tawh Topa a ciah kik ngiat ding le hih nungzui mi 4000te in ah Topa pailamin gilkialsa in pai mah ta se leh a ciahlam ciangin ah gilvahsa in na ciahsak mah bangin tuni a hong paikhawm na tate mimal kitung ciatah na hoihna hong tungsak ngiat ta in. Lungdamna thu ko in hehpihna phatin Jesu na min tawh nangma khut ah kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni. Khai le lungdam mahmah ngei. In ah hih laitakah i thugenna mate a zom to mai ning in ah tuni in ah Topa Jesu in ah 5000 a vakna mate, ngasa lum, khomun lum nga mate, lum nga zang. 4000 a vak tak ciangin ah lum sagih zang maw. Hi in ah tua san mun ah bang hiam cih leh Topa in ah ama nungzui a, ama a lunggulh a, ama itte pen bang ci a hia le, gilkialsa ciahsak lo ci mawk mate. Gilkialsa in a ciahsak lo. Tua mah bangin dena i lasaknate a tuamtuam dena ka gen mah bangin i zaknate tungtawn Pasian i masak a, Pasian i lunggulh nak le Topa in ah kuamah a mawkna in hong ciahsak lo ding a, i lunggulhnate, thuphate Topa in hong dim kik ngiat ding hi cih mate tua lunggulh a ngei. In a thulu dingin zong gel tuan zong nei tuan keng. Bang hiam cih leh ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh i pawlpi mahmah in zong i dinmun pen ka hih ciat tak ciangin ah tu laitak a nei lua hi nai lo hih manin ah piakkhiatna lam ahi zongin ah i hih theihna zawh kisuk tenten in ah i hihnate pen Topan ciamteh hi. Amen. Tua i suknate pen Pasian i panpih nak le Pasian in ei lamah hong pang ding a mate, hong mawk suaksak lo ding hi. Hih laitakah hih tangthu pen a tomin gen pak lehang, hih mihing 4000 vak theih nadingin ah naupangpa in tua a moh lumte a apto kei leh Jesu tungah amah in ah a hih theihna om lo ci mai ni. Topa Jesu in na a piang om lote omsak, piang thei lote piangsak hi mah ta se leh a mipite tung pan kal sese mate, kal tantan in ah nang tung panin ah na piakkhiatna lunggulh Topa Pasian hi. Tua ahih man en lehang i theihsa mate, na lamdang a bawlna khempeuh, lenggah zu suaknate ahi zongin ah, 5000 vaknate ahi zongin ah a mawk suaksak om peuhmah lo. Mipite kiang mah pan a kisuk tangtang ahi ve. Hih pen ka gen nopna ka thangahna mahmah khat bang hiam cih leh tu laitak bang i pawlpi sung ka hih ciat tak ciangin ah Pasian thupha tawh a nei lua kiom nai lo mate, 10, 20 tek hih veuveu mah i kihih cinten pen, i hanciamnate pen ni khat ni ciang tu le tu in ah a gah i muh pah loh hangin ah Topa in hong gahsuahsak ngeingei ding cih tawh zong hih Lai Siangtho ka sim tak ciang ka lungsim ah hong suak kei ahih manin ah tuni in ah hong teelkhia hing cih a masa in ah tua hong gen nuam ing. Tua ahih ciang nakpi takin lungdam e. Topa in ah hih leitung khualzinna sungah maw, bangci hiam cih leh amah ei vantung gam lam manawh a khualzin zin hi ta mai ve maw. I khualzinna pen i hun ding kithei lo. I veka pen a paipai a paipai hi mai. Tu-in a gam thumna hi ta, gam lina kitung nai lo vive te kai ve maw. Tua ahih ciangin leitung i khualzinna sungah haksa ding le gilkial ding pen Topa in hong deih ngiat lo hi ei. Hih mi 4000te in ah Jesu thugen pen za nuam e. Tu laitak pen pawlkhatte in ah siate in thugen ciangin ah, hei, cih dan khong mate a tuamtuam kigen thei ahi zongin ah, hih Jesu in ah thu a gen takteh mipi in bangzah taka seihuan sa hiam cih leh, mailamah note na nuamsa ding uh a, na ci uh dam ding cih pen nopsakna lam, a kha lam a ding le a maban ding le a vision ding bekbek gen ahih manin ah mite in ah lunggulh lua. Galilee tui kimah Jesu zong tui kantan a pai ci maw. Jesu tui kantan a pai in ah, a pai hangin mipite in ah leikeu tawh kiu li tek a pai pen ama mai-ah na tungkhol in ah na ngakkhol hi zaw zenzen ahi ve. Tua zah taka pen Jesu i thugen lunggulh ngai nuam kei uh. Ahi zong Jesu in ah bangci, mipite in ah gilkial khat zong om lo mate. Hiai mu hi ve maw. Kuaman ka gil uh kial a ci peuhmah om lo ahi ve. 5000 a vakna bel ah nungzuite lunghimawh e mate. Nungzuite lunghimawh in nungzuite in ah, Topa aw, hih mite a gilkial ding hi ci-a amaute in ah hong khukhia ci mai ni. Ahi zong hih 4000 vakna sungah Topa Jesu in ah lunghimawh ahi ve. Mipite in kuaman ka gil uh kial ci peuhmah lo. Hih mite in ah ni thum sung bang ka nung hong zui ahih manin ah a gilkial ding uh hi maw. Gilkial sa in ah ka ciahsak nuam kei hi ci hi. Tuni in ah Topa in ah biakinn i painate zong tuni bang ci mai ni, tuni bek hi kei, tuamtuam ah, Pasian maipha i zonnate pen a man lua kuamah a kiom peuhmah lo mate. Khua hong pha leh zong tate khawng tawh a nuamna tuamtuam ah kivak nuam tek mate. Tuate nusia ngiat a Pasian maipha i zonna pen, Pasian i lunggulhna pen Topa in hong mawksuaksak lo ding a ci nuam hi ngei maw. Tua ahih ciangin Pasian khephung a zuan peuhmah Topa in ah hong ciamteh viu veve. Tua ciangin Pasian thupha hong piak ciangin gentehna khat gen pak lehang, tu-in ah sum kidong ci mai ni, piakkhiatna i don takteh in sum khia hi ve, 20 khia, 30 khia. Tua i khiat pen a sum mah hong ciah kik lo mate. A sum mah hong ciah kik loh tak ciangin, aw, tua zah peuhmah hi veng, ka piakkhiat hangin ah bangmah kilamdanna nei keng e, senpi tuanna la nei keng e kici thei. Hi peuhmah lo hi ei, ute naute. Tuni in ah kei phawk khat kong gen nopna, i piakkhiatna tungtawn in ah Pasian in a lam tampi tak nei ahi ve, thuhkikna pen. Gentehna in ah i tate khat zong tung panin ah pilna zong pia thei mate, cidamna zong pia thei. Tua ciangin ah innkuan a ki-itna zong mate, innkuan a cidamna zong thupha lian mahmah mawk ahi ve. Nupa kal kitotna panin ah kilemna zong thupha khat ahi ve maw. In ah en i tua i piakkhiatna tungtawn panin ah, aw, hih ka piakkhiatna in ah i piakpiak hangin ei pen ei lam pan kisuksuk in ah bangmah i ngahna om tuan kei i cih zenzen hangin ah, en a dang khempeuh en tuan lo ve. I thupha tampi tak hong luan theihna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, hih zongah Jesu in ah a nungzuite kiangah a piak ciangin ah mate, pawlkhatte in ah gentehna, khualam nupite bang pen khatvei nupi khat teci pan siam mahmah ci ve maw. Teci pan siam lua in ah, a Pasian thupha pen maw, en i mailam bekbek pan a hong lut ding i sak leh i tawkaw lehlam khawng pan a hong lut thei ci, ci, ci khawng. Cih dan ka cih nopna, ahi lo lam, i nung lam zong pan hong pai thei. Gentehna ni ah, mai-ah khat in ah ama kiang bekbek pan a en thupha ngah ding kilamen mate. Ahi zongin ah ama sangin ah a dang khat pan zong hong luat thei mate. I lamet mahmah, gentehna in ah i unau sung pan ahi zongah sum leitawi khat va tawi ni. Tua pa in ah hong na tawi loh zenzen hang a, i thungetna Topa in hong za ahih man a, khat kiang pan midang khat kiang pan hong kipai thei maw. Ahih manin ah tuni in ah thupha i cih pen a nam tampi tak om ahih manin ah tuni in ah Topa kiangah i piakkhiatna in ah mawksuak lo hi cih tua a masa in hong gen nuam ing. Tua ahih manin hih naupangpa tangthu pen na kipakhuai mahmah hi ve. Tua bangin ah khomun sagih le ngasa tawm khatte, lum sagih le ngasa tawm khatte Topa khut tungah a ap takteh bang piang ahi a le, mi 4000 takin hong vak ahi ve. Tua pen Topa Jesu in bang ci, tua hong la un la ci-in ah Pasian tungah phatna pia maw. Pasian tungah phatna piak tak ciang a, Topa Jesu in ah, Topa Pasian tungah phatna piak tak ciang a, lungdam a koh tak ciangin ah, tua khomun pen nungzuite kiangah hawmsak ahi ve. Ngasa zong la in ah phatna a piak tak ciangin ah lungdam a koh takteh hawmsak, a hawmsak takteh bang ci, thakhat thu in ah tua 4000 kham ding pen a om zihziah hi mawk leh, dawm tam lo ding ven maw taw. Mipi tusak ci mawk hi ven. Tua tu khempeuh vuk mang lo ding maw. Tua hi ciangah Topa Jesu zong thakhat in a van panin a tua khomun tawh zah kemawk le 4000 kham ding. Amah vuk mang ding hi ven mate. Tua hi ciangah tua banga aman tua Pasian zia khat pen a hawm zahzah a pung hi mawk ahi ve. He, hih lamah U Sumte tan pawl lom khat cia pia inah nungzuite inah, tua ciangah hiah Pa Dingte, hiah worshipte, media lamte, pa lamte, no lam cinah, hih banga tawm a hawm zahzah pana pung hi mawk ahi ve. Tua thakhat thu inah 4000 a ding inah van paninah Topa inah khesuk miaimuai lo inah tawmtawm inah khangsak inah, tua pen tam hawm semsem le tam semsem hi ei ute naute. Tua pen Pasian zia pen bangci, tua a nek val khempeuh pen pai pheng lo ci mawk ahi ve. Khawm kiksak. Bangzah na hi a den a sim, a neng them nangawn mate, a them a neng inah a vekin a top takteh paipel sagih mate, paipel sagih, ei lam pau leng seng sagih lo dia maw. Inah tua sagih val hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manah tua val pen kuan ngah ding ahi a le, tua a piapan ngah lo mawk ding maw mate. A piapan ngah ding ahi ve, ziansaihpa inah. A tua ziansaih lote in mawk ngah mawk ding maw mate. Tua hi cianga tuni inah piakkhiatna tua banga sunsia pua zong tampi tak om ve. Tua ngah takteh eng ve maw, a laisai. Aman ma zah ngah mawk, en a ding ngah lo. Den inah ei a pua khingkhiang mai veng, tua pia zal leng hoih ding ven kici kha thei ding hi. Tua ahih man kha thusim i cih pen hih laitakah tua naupangpa ding kinak angtan mahmah hi ve. Ahi zong tua naupangpa inah khomun lum sagih pen Jesu tung ap takteh Jesu in tangthu, mihing 4000 vak cih tangthu a nei suak mawk ahi ve. Tua bangin a piakhia hi kei leh tua tangthu a neih theih nan tua naupangpa huhna kisam hi ei. Tunin ka gen nopna pen i Topa Jesu zong huh ding a kisam hi ei. Mate, huh ding kisam e. Ei lam zong pah kisukkhiatna, i huhna ahi ve maw. Tuni a ka gen, dena ka gen mah bangah i piakkhiatnate, khat le khat tung pana i hawmkhiatnate pen i huhna ahi ve. Pasian i huh takteh aman zong hong huh ahi ve mate. Tua hi cianga tunah tangthu i kenah i lawm i gualte zong en mai le hang. Khualam khawngah Pasian a phatphat a nu a pate bang, Pasian maipha zongzongte bang hih lam khawng a tun cianga a senpi zaw deuh, a lawhcing zaw deuh i cihte pen tua thupha a sang hi a ci mai keu ken. Pawlkhatte a tate tungah pilna pia ei. Pilna a tute tung panin a hauhna zong pia thei. A tate tungah hauhna piak le tute tungah pilna zong pia thei. A dawldawl a a ngah theihna pen Pasian lungtang a tuak. Mate, Pasian lungkimsak, dena i khuai a sak mah banginah Pasian lungtang a tuak taktak ahih maninah tuninah i Pasian lungtang a tuak ngiat dinga, Jesu khephung a zuan dinga, amah a lunggulh tantana, haksa teleh a pai tantan dinginah Topa in mimal kim nuntakna thupha hong pia ngiat ta hen. Inah Paunak a lian 8 a neu 21na a bang ci hiam cih leh, kei hong itte ka it dinga, a inn dimin neih leh lam ka pia ding hi ci Topa inah. Amah it nak leh man hong hau, hong zawngsak nuam het lo mate. Tua ahih maninah tuninah kei bang khat veivei Sia Mung Tawng sermonte ngai mun mahmah in hih full ta pen ka ngaih ciangah Sia Mung Tawng bang pen, Jesu in hong it mahmah hi maw. Jesu hong it hi. A mawhna sisan tawh hong tan hi. I mawhna khempeuh hong maisak hi cih bekbek. Jesu itna mawh maina bekbek gen ahih cianga khum ngaungau ci mai ne. Ei lam pana he kitangsapna zong tampi tak om ve. Ahi zong tua tungtawna Kha Siangtho na sem pawlpi mite hong tha ngah ngiat e. Jesu itna bekbek gen. Jesu kiang pana ngah ding mawhmaina ahi zonga itna bekbek gen, hauhna bekbek gen ahih cianga. Tua ahih mana Jesu in zong leitungah i khualzin sungin a cimawh le a genthei kei dinga hong deih peuhmah lo hi cih pen hih laitakah mu ing. Tua ciang Paunak lian 10 neu 22na zongah bang ci hiam cih leh, Topa thupha in mite hausak a, gimna le haksatna tawh piakhawm lo ci lai mawk ahi ve. Tua ciang Topa hauhsakna ahih nak leh gimna le haksatna tawh hong piakhawm lo ding hi ei. Tua ahih maninah tunin hauhna i cih pen Topa kiang pan hong pai ahih nak leh tawmtawm a khangkhang hi mawk ahi ve. Dena khomun hawmna a thei veng mate, tawmtawm a khang e. Khang, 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 tam a piak semsem ciangah a tam a cian hi lel ahi ve maw. Tua ahih mana hih Topa thupha pen tawmtawm a khang inah Topa kiang pan hong pai lo hauhna khawng hi leh bel i theih zong pawlkhat om mate, thakhat thu ah hong hau he tha kinah inn le lo khawng nei ei, nasia takin hong hinah hong kiam tak cianga, hauhna i cih khawng zong pen Pasian ompihna hi kei nak leh haksa mahmah, i en mahmah, ta inn mawtaw tawh em om kei hanga a inn sungah he lungkhamna zong tampi tak i muh theih, i theih tampi tak om maw. Tua ahih maninah tuninah Topa inah amah tawh i hih nak leh tunin a masa pen kei bang bel hauhna sanginah lungkimna thupi sa pen kai ve. Lungnopna, sum le pai nei vetvat dinginah i ci bang dam lo kei ding e. A tua banga mang peuhmah ding mate. Hau kei ding, khansau kei lo ding cih sanga i khansau nading zong pen Pasian inah i ngetnget ding hi lo inah nu le pa tungah hong koihsak sa hi ve maw Paunak sungah. Leitungah na ci dama na khan a sau theih nadingin na nu na pa tungah thupha ngen in ci mawk ahih cianga nu le pa dam laiten bel hampha nei ve vo maw. Thupha nget tangtang ding. Kei bang ka gen zelzel mah banga ka teci pan dingah tagah mahmah khat ka hi ve. Ka pa in hong nusia baih ciang ka pa tawh khangkhawm lo in ka nu tawh khangkhawm in ah, ka nu tawh khangkhawm tak cianga ka nu a dam sunga ama tungah hih lam ka tun tak cianga a lungdam theih ding zah a ka bawl theih zah dinga ka kisikna om lo in, tua khit takteh hong nusiat takteh va ciah man lo ka hih cianga hong nusiat takteh va ciah ka hi ve. Tua pen ka lungkim cih taka kim e, amah zong lungkim ding ka cihna hi ve. Tua hih cianga ei i nuntakna sungah i lungdam theih nadinga pen le i hih theih nading pen leitung pasian a kineite ka hi ve maw. Tua hih cianga Lai Siangtho sungah Pasian in ah kei tungah hong ngenngen kei un, na nu le na pa tungah la un a ci mawk ahi ve. Tua hih ciangah i cidam nading, i hauh nading pen i nu le pa tungah om in ah, nu le pa dam laite pen hampha in ah thupha dawh thei ding ta dingin ah i maban limci ahih manin ah, tua ahih manin ah Topa in ah na kha na sau theih nadingin na nu na pa tungah om hi ci-in ah i nu na pa tungah hong koihsak ahi ve. Tua cianga i Topa Jesu zong lengtong pauno cih dan le hi nong sa vial ka hi ve maw. Hi nong a cih dan a bang hiam cih leh amah in pen leitung mi khempeuh hong it mahmah hi napi in, ahi hang a it mahmah hangin ah a sih ma in ah mate, nunga ka gen mah bangin ah, nunga Good Friday ka gen mah bangin, Kanaan numeinu tungah a tanu dawivei, Kanaan numeinu in ah a tanu in dawivei ahi ve. Topa hong damsak in ci. Jesu in dawng peuhmah lo. Kanaan numeinu hong kiko kei, Topa aw hong damsak in, ka tanu in dawivei hi a cih takteh, a nungzuite in zong bia ngamsa kei cianga, he, hih nu a ciah nadingin thu pia in a cih takteh, bang ci hiam cih leh, Jesu in ah a mangthang Israel mi ta ding beka hong pai ka hi hi. Note a dingin hong pai hi keng ci. Tua cianga amah kiko teitei, a kiko teitei tak cianga, Topa aw hong damsak in ci. Tate an nek ding uite piak ding kilawm lo hi ci ahi ve. Topa Jesu zong awkha pian mate. Tua cih bang pen ei khawng i leng bang ci ding hia le, ka laisai Pasian tapa peuhmah tua banga hong pau zawzen ci-a a kinuak ciah lian ding ahi ve maw. In a kinuak ciah lian ding ahi zong tua Kanaan numeinu bang ci, nuak peuhmah lo. Nuak lo in ah amah in ah Topa hi mah hi, uite piak ding kilawm lo hi. Ahi zongin ah hih uite in zong, he, sabuai tung pana a kia an nengte a cih cianga hih lam khawng bel ah tua dan om khol kei in ah, uite in ah sabuai tung pana an neng kia om ken. Ei lam bang pen i phawk theih deuh a mate, ei lam ahi a khang uham zaw deuh piante in ah i theih ding a, Khuado bang ciangah an neng tam kipian ahi ve maw te. I Khuado bang ciangah uite bang tai zihziah ve maw. Tulaitak bang ko kiangah Khuado ahih ciangah, in ah tua bang ciangah pen uite in ah kine ziahziah ahi ve. Tua ahih ciangah uite in ne thei buang hi lo hiam a cih takteh, Jesu in bang ci a, na upna, nupinu aw, na upna lian taktak hi. Na tanu dam khin hi a cih tak ciangah a tanu a dam maw tawh. Cih zah dongin ah i Pasian in ah bangzah takin ci ta leh i upna khahsuah lo a, mite in ah bangzah takin hong ci ta leh mate. Tuhun ciangah pen hih lam i tun takteh kipil tek ci mai ding hiam, kikha pil dan hiam, kitaksa pil dan hiam, kihi gilgial tek in ah kam khat paukhial leng pen a tua tawh kiman lianlian mawk ahih ciangah tua pen kha dan hi lo zaw ahi ve, Jesu dan hi lo. Jesu in ah uite piak ding cih zah dongin, ui zah dongin ah Kanaan numeinu ko mah ta se leh, Kanaan numeinu in bang ci, uite nek ding sabuai tung pana kia nangawn uite in ne deuh buang hi lo hiam ci-in ah, ui dinmun ah kingai in ah a kiniamkhiat takteh Jesu in tua thupha pen damna pia ngiat ahi ve. Tua pen kei bang bel tha ngah mahmah a, yang en hi zo lo mate. Tulai pen den a ka gen mah banga hih lam pana pen kihi tek pian ci mai ding hia, ei teka kidam hi, ei teka kinungta hi kici tek in ah tawm khat, ua lam pana kam khat kam nih hi leh tua kiman lianlian mawk ahih ciangah kha sungah i bual ding zong a mate, kihi gialgial tek e, kisuakta pha lo pian dan khat a, kikim le pam in leng pen tua ci mawk ahi ve. Tu-in ah pen tua ding hi lo zaw in ah kha sungah nasia taka i bual nak leh Topa in ah i lunggulhnate hong tangtungsak ding cih tha hong pia nuam hi ing ei. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Siate khat cih dan leh khut beng lel sin vua. Amen. In ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Tua ciangin ah, hih khat ka thangah mahmah khat zong om e. Pasian in ah, Jesu in ah mite tung pan kisukna a deihsakna bang hiam cih leh, Zephaniah khua ah mate, meigong nu ta khat om ahi ve. Tuate in ah bangci, tua pen Lai Siangtho lui sungah maw, Kumpi Masa a lian 17, neu 8na pan simsuk lehang tua sung om in ci-in ah, tuate in ah an nek ding kial tung hi ta, mite puk si ziahziah ta, mihau penten zong an nek an lei ding a nei lo. Tua laitaka Elijah paisak in ah, Elijah kiangah, tua nupite ka hopih sa in ah tuate kiangah pai inla, an nek ding va ngen in, tuate pen ka hopih sa hi a cih tak ciangah Elijah zong va pai in ah tuate kiangah an kei a dingin ah hong bawl un a cih takteh tua nupi nu'n bang ci a, an nel tawm khat bek beel sungah om hi. Tua ahih manin ah ko hih nu ta in ah ko hih nek khit tak ciangin ah singhun zong ci lo, singkang a tom ka hih man un ah hih nek khit takteh ko nu ta pen a si ding ka hi uh hi ci. Tua pen tulai khawng dan ngaihsun mawk lehang Elijah pen Pasian nasem ahi ve maw? Pasian sawltak kamsangpa ahi ve. Ahi zongin ah a na nget mawk e. Kei a ding hong bawl un ci teitei e. A cih tak ciangah tua nupite nu ta in zong bang ci a le, a tawm na pia hiau mawk ahi ve. Zong tuate zong thupi sa ing maw? Pia in ah a piak tak ciangah amau a di zong no, kei a di nong bawl khit tak uh teh no a di bawl un ci. A tua nupite zong nang a di hong bawl khin leh hong ko a di bangmah om tuan lo pi e, a bang hong bawl ding ka huam ci. Hi lo hi, kei a di hong bawl un, tua ciang no a ding bawl un ci. In ah tua ciangah Elijah a ding a bawl khit tak ciangah amau a ding a beel ah na om mate. Sathau um ah kitatsat lo a sathau om denden. A beel sungah zong an nel om ngiatngiat. Kum 3 sung mate tua guahzu a kialpi a bei mating tua sungah kitatsat lo in a om mawk. A tawpna bang thupha ngah, gilvahna thupha bek hi lo in ah a tapa hong si lailai. A ta hong sih tak ciangah Elijah kiangah ka ta si hi, bang mawhna bang khelhna nei kiam ci. Elijah zong a inn tungah paipih to in ah a lupna, aw ci in ah thu ngetsak. Thupha pia Topa kiangah kiko takteh a tapa zong nuntakna pia lai mawk mate. Tua hi ciangah tua bang lametna a nei masa hi leh bel nak piak mahmah ding ahi ve. A kong mai a tun ma pek a pen an nel teng a piak ding ahi ve. Ahi zong tua peuhmah aman lametna nei lo. Ahi zongin ah Elijah in ah hong pia un cih ngen ngiungeu mawk ahi ve. Hih ka gennopna den a piakkhiatnate tungtawn mah pan hi in ah tuni in ah i kisuk veuveu-nate ute naute supna uh him lo ding hi. Tuni in ah i tata ding ahi zongin ah kisuk hi ve. A nei a cing kuamah om tuan lo, pia ziau hi ve. Ahi zong tate hong piangthak pah kenteh, thakhat in zong lam pah kenteh. Ken zong genteh pak ding a piangpite pawl a lam ziahziah ding deih kei ve. Siapa kiangah thum kei. Bangbang hong piangpi pen kha lamah a bual kei ding deih ngei ka cih lawmpa tang zizet lai din sunsun. Tua ciangah ut lo lailai mawk. I deih dandan hi peuhmah lo. Ai-a ni khat ni tawh hong diang lel ding e, ai-a dingding sak leng maw. Nawknawk sak ding. Ken tha pia e. Na lawmte zong maw, na u vungte khawng ci vong e. Amau zong tuma a din cil lai-a tu bang hi lo hi ci e. Zol bawlbawl cih dan hi na. Tua i ciah i tate pen tua dan a i tahtah zong a baih peuhmah lo. Ei lunggulh dan hi le bel ding pah dih. Tua ciang amau i la ngah lo maw ka i cia maw. Ei late pen en i sak zuahzuah hang a mitsisa i sak kei hang amau et gige zong pen a mal a solfa na tel pak lo i cia tua pen phamawh lo. Hi photphot ahi ve maw. Tua i cia i lunggulhna Topan thei maw ka hi ve. Tua i cianga tuni in ah i tate a dingin ah piakkhiatnate sum lo ding hi hang ei. Tua i cianga piakkhiatnate a i piak sunsunte pen tate thakhat a hong piangthak pah lo ding. Ahi zong khaici tuhtuh cianga siapan nidang lai a gen mah tawh tawm na tuh leh dailen buka sa ciang ding hi a cih dana maw. I tuh zahzah Topan hong pungsak ding a cih mah banga tuni in ah i piakkhiatnate tungtawn pan Topan ah i lunggulhnate i tate pil nading, tate hauh nading, mate, i tate Pasian lamah hong zung thuk khak nading ahi zonga tuni in ah zong nunga siapa gen mah banga i khangnote veina tawh he maikal sungah nasia takin ah kem nei ding, tua san munah zong Topan hong lawng ngiat ding, hong zang ngiat ding cih pen i upna hi. Tua ahih manin Pasian gam le a dikna zong masa un ci mate. Ama gam le dikna i zon masakna le Topan hong guaksuaksak lo ding hi. Inah tua ahih manin ah Pasian maipha a zongzongte pen a zong lote tawh kibang lo cih pen dena i muhsa hi maw. Tua ahih manin ah Pasian maipha i zon takteh a haksatna tampi tak om e. Kikhop pen Mangte bang hileh amau kal khat a nipi khawng bek hi ziau mate, zingsang lam khat hun khat khawng ziau. A iang a tua mah banga amau bel ei e etteh thei lo. Ei pen nasia taka i kikhop ding pen a thupi hi maw ka hi ve. Pasian maipha i zon tangtang ding a thupi hi. Tuna gentehna Pasian maipha i zon takte i laitak i pai tak cianga i nasepna khatah peuh leh senpi loh thei mah tawh. Pawlkhatte bang susi semte bang a laisai kikhopte susi na tam cian zaw deuh peuh zaw hong ci thei maw. A iang na susi cian hen phamawh kei. A dang khatah na thupha pen Topan koih hi. Amen. A iang tua dang khat panin na thupha pen a om hang na tua lamah kihei kawikawi. En na tua tel lo zaw inah a tua mun khat bek focus liana i et takteh i thanemna tampi tak om e. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa thupha telsiam dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Tuni naupangpa pen kei ut mahmah e, uthuai mahmah. Bang hang hiam ama tangthu zong hoih mahmah e. Jesu panpih inah mate, Jesu panpih takteh laphuakte inah Pasian ei lam hong om, Pasian lamah i om leh ci mah tawh, Pasian i panpih leh kua in langpang zo ding, Pasian lang mate. Tua ahih manin ah Pasian pen kamsangte ahi zongin ah, Paul le Silas te ahi zong mate, thung sungah a kiat takteh thanemin toncip pah loinah kolte kikhih mah ta se leh Pasian phat teitei, Pasian lam mah pang e. I gengensa mah bangin Sadrak, Mesak, Abednego te zong na Pasian un hong hon zo kenteh ci ta leh hong hon zawh kei le ci teitei lel e. Ei hi leng bel ka lai hong hon zo kei mawk le hi mah ve cinah tua kam khat gen ziau le hi lo hiam mate. Tua cianga Mordekai bang pen Haman inah singdawnah pi 70 a khai lup ding a khai laitakinah amah bek hi le phamawh lo pi e, a u a nau zong hi le phamawh lo, a gam bupin thuak ding hi mawk ahih ciang mawh mah ing, khial mang ci ziau le tua tawh pen a khial a mai ding hi le. Ang Pasian panpih mawk ahih mana Pasian lamah pan takteh Pasian inah bang ci hia le thupha nakpi taka pia mawk ahi ve. Suahtakna pia bek tham lo a gambup a hau pen lam zong suaktosak mawk. Galkap mangpi za zong pia mawk. Cihtak cianginah nakpi takinah Pasian panpihna pen thupi a, tuni-in i et theih dinginah Topa inah na a sep takteh suangpi panin zong tui phulsak thei ei mate. Ahi zonginah a om lonate zong omsak thei, a piang lote piangsak thei hi mah ta se leh mipi lam pan a kisukna hong deih Topa Pasian hi. Amen. Tuni-inah nunga Good Friday a i gen mah banga i Topa kiangah pen ei le Pasian mimal tawh dal a i kizop theih nadinga dalna puanpi mah tawh kikhen khaminah a luzang pana tua dong kikhek kama tua paninah eite inah Pasian mai-ah mawhsut theinah lungdam ko thei-a i om theihna pen i Pasian kiangah biakinn hi taleh inn hi taleh nupite bang pen no innah no mu cianga hampha mahmah ei mah tawh hun awng ngah no cianga naucin kawm hun sun khata na thunget un pen nakpi taka thupi mahmah i mana. Tua i cianga i om omna Pasian i phatna inah Pasian khephung i tutna ahih maninah Topa in hong mawk suaksak lo ding hi cih tuninah Pasian khephung zuan ni. Topa in a om lote omsak a, a piang lote zong piangsak thei a, ahi zonginah a neucik paninah i kipatna paninah Topa in a lianpi hong gah suaksak hi. Tuninah mihing 4000 vak theih nadinginah khomun sagih bekbek tawi inah Pasian mai-ah a lui takteh ngasa tawmnote Topa mai-ah a lui takteh Pasian inah tuate pungsakin mi 7000, mi 4000te bek hi loinah tampi tak a vak mah banginah a valsak mah bangin seng sagih bang a valsak mah banginah tuninah Topa mai-ah i luinate inah Topa inah ni khat ni ciang a gah hong suaksak dinga a thuphate i san cianginah i lungdam pen ei mahmah hi ding hiang cih mate. Tua zong gen nuam ing. Tua ahih maninah Topa maipha zonnate sum lo ding hi hang. Tuninah i siate tung zong hi tuan kei, upate tung zong kingak tuan kei mate. Pasian na lunggulhna inah Topa na deihna thei hi. Tuninah hih laitakah Pa Cin in thu gen ding ahih maninah zong cihtak kei zong ci niteh. Ahi zong bang a gen nam cih zong na lunggulh mahmah zong om kha thei niteh. Ahi zong kei genna sang nang i lunggulhna thuk bun zaw hi. Amen. Tuninah piakkhiatna zong sum piak kidon tak cianginah a tam piakna zong a thupi masa kei. Na neih sunsun panin na lungsim tawh na piakkhiatna tua in man nei zaw hi. Tuninah Topa inah ama mai-ah a kiluite pen bang man suaksak hiam cihleh a lungsim tawng pan a om lo khempeuh pan a om teng a piakkhiatna inah Topa inah gah suaksak a, man neisak a, tangthu hoih penpen a suahsak mah bangin tuninah i Pasian kiangah i zotna inah Topa inah mimal kim Pasian a panpi ciat ding le Topa kiangah a pangkhawm dinginah mimal kim Topa inah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam inah i Topa Pasian in i pumpi i kha ading bekbek a amah hong si hi lo a, leitung hong thalawhsak hi peuhmah lo a, i taksa mahmah a ding zongah hong khual maninah kum 30 le kum 3 sung leitungah nuntakna tawh haksatna puansilh nei loinah mite satna vuakna teng thuakinah cilphih kosiatna thuakna pen tuninah nang le kei hih laitakah i tut phiupheuna ding hi mawk ahih maninah tua hong thuaksak Jesu inah tuninah nang le kei inah noptuamna i ngah nading ahih maninah kei zong tawm khatte ci hong pang nuam ing. Jesu ka zotna pen hih ciang ka tun theihna pen mite adin bangmah ka hih lawng kei ka lungdam cihtaka dam hi ei. Tulaitak bang ka ngaihsut ciangin USA ka om khawng pen khat veivei ngaihsun kai ve. Nunga giakhawl zong hong pai na sai-ah ho gen kai ve, giakhawl hampha kisa ing ei. USA ka om pen khualam khawng om mawk lehang ka laisai ei, a naingan zi siam kei zongin a kam khat va paukhial leng zong lawmten thau muk ei ngat ding zong kidam lai thei, kigen thei lo. A gal sung khat a zong kilut thei. I lungsim khat zong a phual a om leng pen a i lo lo khat zong kih thei mawk. Ei liam i tun phiauphiau a i lam pana i om pen hamphatna hi, ka lungdam lua, ka lungdamna lian kei ci. Inah ka lungdamna teci tawm khat kei bang bel ka khualzin cila kong gen mah banginah USA tung dinga a pai hi peuhmah lo kai ve. In khua pana Zangkung ka pai bek zonga pen Zangkung a pai sawm hi lo. In Suangkhuk pai ding hing ci. Tua pana khua pan zin ding ka hih cianginah cinah kem hong lutsak e. Kem lut ma pen i theih tek mah banga khualam a bel lawm le gualte tawh a vot tuamtuam kidawn theih cianga zong ko bang bel Ak guk ciang bang a tungto hi ta, ui ciang bang a gu toto hi ta maw. Cih dan hi inah, tua banga kigamta nuam ta ahih cianga, tua cianga innkuanpihte in zong bangbang ahi zong inah, he, camp va lut un la ci, camp hong lutsak tak cianga, pawlpi ah, biakinn ah camp lut inah, tua takteh, tua pana piangthak a, khual ka zin lian pen Topa kiang ka zot takteh, tampi tak ka nuntakna pen kilamdang hi cih pen tunin teci hong pang nuam hi. Tua laitak inah Topa Jesu Gumpa Honpa na sang lo hi leng, ka nuntakna zong koikoi a pai ding kigen thei lo. Kei lunggulhna pen suangkhuk lam pai ding, suangpauh ding inah ciahto kheukheu ding maw. Ci hi in, ahi zongah suangkhuk lam pai lo inah Zangkung ah hong kipuaksuk inah, Zangkung tunna ciang zongah haksa mahmah e. Ahi zongah hih Mali tun theih nading zong kei lampi a nei peuhmah lo. Ka lungsim ah zongah suak zo lo. Sum zong a om lo mawk. Tua ciangah hih USA tun gen thadah, tua ahih manin ah Pasian ka zot takteh Pasian in hih ciang koihna pen, aw, mite maipha ngah inah, ka nuntakna ka khualzinna sungah zong Pasian inah makaite maipha hong ngahsak kawikawi ahi ve. Malaysia bangah hampha ka hi ve, nasep ham ka sep luat tam lo. Inah makai lam le a lu lam ta hong koih mawk inah, ka nung ngaihsut ciang, ka nung hei lam ciangah ka nung ngaihsut takteh, aw, Topa hong kepnate lian si e. Hih san zongah voksa sai-ah kum 4 kum 5 bang sem ka hi ve. Ka i ci ngaihsut ciang ka nasep ham peuhmah lo. Tua sabuai tungah sapuat lip ziau ahi ve. A kum tawm khangno lakah kei bek pian hi mai e. A tamzaw pen saguh kikheuh pian inah khutna sa pian tek uh e. Kei a bel ka khutna lo in ka khua dam e. Cih danin tua pen ka i nung ngaihsut ciang, aw, Topa nong ompih sia. Ka tun cil a pen set zungah, moh zungah sem inah, tua sanah pen ko tansianzi bawl ka uh cianga, a tua paih zawl khat sikkhial in ka taw tat ka hi ve. Ka taw ka tat ciangah ka taw guh tat kha inah, na sa lua, tua le ka makainu, supervisor nu lau luai ciangah emergency sam inah ambulance tenah hong pua e. Hong pua inah hih Saint Mary zatopi hi ding ahi ve, ka theih ciang tua pen maw, ka tun tung lam ahih ciang. U Sum bang me hiuhiau i man na hi e. Tua ahih cianga U Sum kianga, U Sum le Za Lian na tung cilin amau kiangah pai inah tua, Portland maw, Sawm Lian pen e, Sia Kap Tong sung pa. Tua pa hong tung ahi ve sanah amau bel na vai tut kei inah. Cih dan inah, tua pen tua sim loh buang kei haksatna ka tuak tam khol lo ci mai ni. Tua le tua nasep susi tawh kizom to suak ci ni. Pasian in a nuam teuteu a hong koih, ka nung ngaihsut ciang, ka nung lam, ka paisa lam khempeuh ka i ci ngaihsut ciang, aw, Topa ompihna nuam sing e. Topa in kei a dia hong thuaksakna mate, bangmah thei lopi mah Topa in a hoih toto, a nuam toto a hong koih tohna pen ciang ka tun theihna, ka lungdam sia cin, ka lungdamnate i ci nung ngaihsut ciang ka lungdamna lian mahmah e. Hihte pen kei hanciamna zong hi lo a, Pasian hong ompihna hi zen ve e maw ci. Tua ciangah zong nunga i a Sia Khai hong gen khat ka phawk mahmah khat om ahi ve. Ei pen nasep buai lua inah, Kha Siangtho in hong hopih man lo mate. Hong hopih man lo in tua pen i mang sungah hong hopih ci se. Kei pen tua bel za sang thei mahmah ing ei. Ka manga pen ka cih nunga ka gengen pen maw, tua pen ka lungdamna a liat dan pen. Ka manga Topa in hong hopih e. Kum khat a en khat vei ta lungdam kiko thei ci mai e. Kum khat a lungdam kiko in i si teng kisam e. Tua ciangah tua ka mang khat a Topa in hong hopih e. Tua laitaka van gik mahmah khat nei ka hi ve. Van gik van lian mahmah khat nei. Hong gen mai ning zong hong gen ngei keng, hong vang gen ding thei nuam nu cinah. Ka van gik khat pen ka manga pen sum leitawi lo napi inah lai hong kikhak ahih cianga 20,000 bang a tu hong hi ta. A sawt lo a nawi khat leh na innpi dong a pai ding ci maw, hong nawh mahmah ta. Ka laisai kei puak khop a pen Topa i ken koi pat kei Frankfurt khawng va pai kei, kei guak maw zum a. Naupang teng tawh mawtaw teh pai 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 ding zum a va gen kei. Hih Louisville a dawng thuah na pai in ci kei. Hih pen bang cin tua le ka manga pen khua lamah ka upate uh nih tak pen ka gei a hong kilei hialhial ahi ve. He, pawlpite an vak lecin pen hoi khat na vai lian khat pen hong vang ding i ci e. Ka laisai ci tua le kei hong sia pa le, Sia Thang San, Sia Thang San sam ka metsak tu ngai ve. Hong pai cia gen e, tua le ka gen le ka laisai hi pa e, tua pen na pang Topa hopihna e ci. Hi mai ci. Tua pen ka lungdam cih ta dam e, tua pen ka cih ciang Pasian hopihna taktak ahi ve kei. Tua lo a dang tampi tak zong om e, ka gen nop loh maw, tampi tak Pasian pen ka mang ta hong hopih e. Mang pen amah khangluite in phalbi mang, nupi mang zong kicin, mang tuamtuam om e. A yang i phawk mahmah i tel sitset leh a tangtung thei dingte mang tuamtuam om e. Ken pen nunga Sia Khai Ho genna tungtawn a pen, aw Pasian kei zong ka manga hong hopihnate ka nung phawk tak ciangah hi peuhmah ahi ve maw, hi peuhmah ve cinah. Tua le pawlpite ka hoi khat ciangah tua ka lai pen a hoi khat ahi ve, la hong tung kik bangmah i pia khat zong kipia vet lo bi e. A bei siang e, lai zong tung nawn lo pah lel. Bangmah hoi khat lo. Ka lai ka lungdam lua, hih laitakah pawlpite an vak inah Ina ka hih pen a an zong a lim hi tuan kei mate, Pasian i lunggulhna i cihna maw, an kuang luina thupha om hi cih pen tuninah pen tua teci hong pang nuam kai ve. Tua ahih manin piakkhiatna deih ahi ve Topa na. Hong maisak ziau thei, ka thungetna zong Topa na hong dawng lo hi lo maw, hong dawng lua. A hiang mai ziau thei e. Ahi zong tua kei lam panah kisukna deih hi a ci nuam hi ngei. Amen. Tua hi ciangah kei lam panah ka piakkhiatna, 100 a bei zongin 1000 a bei zongah kei lam panah kisukkhiatna deih e. Tua pen a sawt lo a innpi dong a pai thei ding hi ci mawk ahih ciang ka lai peuhmah pen buk theih lai nawn lo mawk a, koi cih ding. Kei tumtakin kei pen ci mawk buai. Tua pen Topa na hong maisak kingkeng e. Bangmah lai zong tung kei, koi lam tung cih ken thei kei. Ina nakpi tak ka lungdam aw, Topa hopihna pen ka man pen, Topa aw nem ka zakna pen ka lungdam si e maw Topa cinah kei ka lungdam lua e. Tua hi ciang ka thunget khawng a ciang Topa, kei pen mite banginah vision tuamtuam a nei keng ei. Nong hopih le ka mang sungin nong hopih le a hiang ka khiat theih loh ding hong pia ken a ci lai kai ve. Hih mang pen khiat theih lohpi ding, khiat hakpi khawnginah hong pia kei in. Tua hi ciang ka khiat theih lianlian dinginah hong phawksak inla ka mang sungah hong hopih in ci ngiat a, a ki-ap ngiat kai ve. Tua hi ciang ka mang tampi tak om e, ka mang tampi tak om. Inah ka theih tuamtuam maw, inn ka tun nading ahi zonginah tua hi cianga lamkalah ka cihnopna Pasian ompihna hi kei le kei zong hih ciang a tung zo ding lo. Tunah kei bang naupang mahmah moi mikmek nong sak uh hanga kum 50 a naih ta i ngei guai. Khut beng sin vua le. Khut beng lel sin vua. Inah tua hi cianga Topa na thupha hong piak leh tu zaw sawt lo a pen lawmten zong kum 30 Jubilee khawng laklak sawm ahih ciang maw, kum 50 birthday kibawl dekdek ding hi ta hi ve. Ciang kilawm mahmah ta mawte. I khangno lai kum tawm ki-ut e. Kum tawm leng pen nungakte kiang khawng kiciua nuam ih ciang maw. Ko ka pawi sim lai uh a kei bang bel kuaman pa hong ci ngam lo ven. Tua hi cianga i kum tam pian ci ni e, hoih khat cianga bel kum tam theithei ki-ut e. Tu bang kum 60 hi dingin i zah khawng in a ki-ut ahi ve. Kum 70, kum 80 a pen hat mahmah lai ding cihna ahi ve. Kum tam mahmah dingin ei moi mahmah ding tua pen ki-ut ta hi tunah. Tua hi cianga i kum pen a kikhan nuam hi ta in. A ka zu en kum bel a kum 5 sawh inginah tua pen sawli mahmah cincin maw. Inah nakpi takinah lungdam. Topa na damna hong pia ding, hatna hong pia dinga pawlpi sungah siapa gengen mah bangin i lung a dam dan maw taw. En pen i thupha thei lo ve. Siapa na gengen mah tun kum 12 den a hiah lai-at pan hong tangko khin ahi ve maw, birthday kibawl ding hi. Kum 12. Tua sunginah Topa in hih zah hong cutiltelsak mawk hi ven mate. I lungdam luai lo maw maw. Inah a na lo kuamah om kha ngei, mawtaw zong accident lo om kha ngei. Dena hih laitakah Paunak a lian 10na, neu 22na ah Topa thupha in mite hausak a, gimna le haksatna tawh pia khawm lo i ci mawk ahi ve. Tunin i mawtawte kitaih kha mah ngei, eite sih nadinga hong pia lo ahi ve mate. Tua ciangah innte zong pen hoih ta kei leh i lungnop nading le i om hihciat nadinga Topa in hong pia ahi ve. Tua innpi sung khawngah lungkham kei, mu thei lo kei, kihualhual kei a, khitui kai kei a lup nadinga pen Topa in hong pia ahi lo mate. Tua cianga khang ma kei a, zingsang kiphong kei a, lam bang phawk lo a i om theihna pen Topa thupha hi mawk lo maw mate. Nupite bang tazen bel a form bawl lua kisa a, nitaka an ngawl inah maw, an ngawl inah zingsang tek kial lua cia tampi a nek le thau zawsok ci. Ci dan inah ei pen Pasian thupha sang lua e. En a tua lamen peuhmah lo inah a sum lam le a leh lam bekbek en mawk hi cianga, aw Topa thupha pen ngaihsun leng a tam dan mate. Mawtaw kitaih lua hi veng, i siapa cihcih taka i mawtawte tua tel lo a kipai diahdiah bek ahi ve. A hiang a mite bangmah ci lopi mate. Tua hi cianginah i lungdam koh ding tam cih taka tam e. Tua hi ciang i pawlpi pen mite in zong hong ette hi ve. Tua hi cianga Jesu pen Marka lian 4na sungah bang ci a, gunkuang tawh pai inah a dang gunkuangte in zong zui ci hi ve mate. A dang gunkuangte in a zuihna pen bang, mite in etteh. Mite in etteh cianga tua Jesu pen, tua gunkuang a tuanna Jesu gunkuang tuanna pen sanpiah hi mawk ahi ve. Tua pen BZCC pawlpi dan ahi ve maw. Tua ciang i pawlpi pen mite in hong etteh hi, hong eng hi cihna maw. Ahi zonginah hazatna zong hong eng zong om in ci. Hazatna i cih ciangah awkha dan khat suakin awkhum lo ahih ciangah, ahi zonginah a hoih lo tawh hong en zong om inteh, enna tawh hong en zong om inteh, lunggulhna tawh hong en zong om inteh. Ahi zong tua sung eite om kha ahih maninah tua pen i biak Topa tungah i lungdam ko a, i phahphah, i lamlam loh ding ngal pen ei a ding bangmah om lo hi. Amen. Tua ahih maninah i Pasian inah thupha hong pia inah hong ngaituam it ngiat inah i pawlpi hong cidamsak hi. Mailamah kuamah in i nuntakna a mah khan thei lo viang mate. Ahi zongin tu ciangciang Topa ompihna pen nuamsa hiang maw, i lungdam hi, i cidam hi. Neihsa lamsate bel A deih lo kuamah om khang. Ahi zong Topa in ah leitung a i khualzinna sungah gilkial in kuamah hong koih lo ei pawlpi sungah maw taw. An taw a hong koih liang sam lo. Den a i gen mah bang silh le ten kitangsam liang a hong koih lo maw. I silh i ten ding. Naupangte nangawn a sutsut a deihdeih amau in lei thei ziahziah maw taw. I cih mah bang nupite bang pen Topa in thupha hong pia. Nikpuan a deihdeih uh. A san a deih le a gial a sa a pan a deih dandan hi mai maw te. Tua ahih ciangin Topa in ah thupha hong pia. I lungdam Topa in hih laitak hong tutsak khiukheuna pen Pasian thupha i aituam sanna hi ci-in ah tuni in ah nang le kei in ah Pasian kiangah Topa adingin ah i piakkhiat i suk veuveuna in ah Topa in thupha hong pia a. Tuni in a gah tampi hong musak in ah i ci hong damsak, i gil hong vahsak, i lung hong nuamsak in ah, i ihmut hong nuamsak i tua Topa minthanna ngah ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Ahih manin ah tuni in ah i gennop bulpi in ah a thulu in ah i Pasian panpih ni. Mate, Topa lamah pang ni. Ama adingin ah i neih sunsunte sukkhia in, i sit loin i piakkhiatnate in ah a gah hong suaksak ding hi ci. Tua hi ci-in ah nakpi takin lungdam in, worship-te hong kahto un lai hun man nadingin ah, den a i la mah sa ning in ah, tuni a pen ka thugen dingte zongin, lasak dingte zongin ah kituakto deuhdeuh ahih man nakpi takin ah lungdam. Topa in ah mimal kim hong paikhawmte tungah, a tate tungah a hoihna tawh hong tuam ngiat ta hen. Den in ah hun kipat nadingin ah Sia Noi in ah hun apna pailam le ciahlam kibang ngiat lo ding cih mah bangin ah Topa in ah a nungzuite mihing 4000te in ah, a pailam in ah gilkialsa in ah pai mah ta se leh, a ciahlam ciangin ah gilvahsa in ah a ciah mah bangin ah Topa in ah tuni in ah kha lamah gilkialte, taksa lamah dangtakte i om leh Topa in ah gilvah dang keu losa in hong ciahsak ngiat ta hen. Amen.